Ухтаын водзӧ нуӧдӧны велӧдчысьяслы профориентация. Буретш налы, коді окотитӧ лоны медикъясӧн. Том йӧз пыдӧ велӧдӧны торъя предметъяс и пырӧдчӧны профессияӧ. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Ӧтиӧд номера лицейын 10-ӧд классын велӧдчысь Вячеслав Савельев важӧн нин мӧвпаліс: лоас медикӧн. Бӧрйис ортодонтлысь профессия, сӧмын неуна майшасьӧ на. Я хочу стать врачом. Ме кӧсъя лоны бурдӧдысьӧн зэв нин важӧн. Зіля йитны олӧмӧс медицинакӧд, сӧмын мукӧд туйвизьяс вывті кывкутанаӧсь. Тӧдмала унджык бурдӧдысьлӧн удж йылысь, мед водзӧ вылӧ верми стӧча бӧрйыны ассьым туйвизь. Быдлунся удж, профессия да олӧмысь лоӧмторъяс йылысь висьталӧ аскиа уджъёртъяслы Александр Петров, Ухтаса челядь больничаысь врач. Мужичӧй уджалӧ 40 во нин, вӧчӧ челядьлы УЗИ, эндоскопия да рентген. Та вӧсна уна торйӧн вермӧ юксьыны. Как сказал Гёте, да, мы видим то, что знаем. Вот, а по-русски проще. Если мозг не знает, глаз никогда не увидит ничего. Понимаешь? Сетны быдсяма пӧлӧс юалӧм специалистъяслы да босьтны стӧч вочавидзӧмъяс — уджтаслӧн позянлун. Уналы тайӧ отсалӧ талун нин бӧрйыны профессия. Цель нашего проекта первая. Проект отсалӧ бӧрйыны врач либӧ медсестралысь профессия, гӧгӧрвоны, колӧ оз тайӧ, ӧд врачлӧн удж — дзонь оласног. Мӧвп дасьтыны татшӧм уджтас чужис буретш ӧтиӧд лицейын, Ухта больничаса веськӧдлысьяскӧд ӧттшӧтш. Позьӧ шуны, мый тайӧ медицина класс, кӧні быд суббота 38 ныв-зон паськыдджыка велӧдӧны химия да биология. Веськӧдлӧны наӧн лицейысь велӧдысьяс. Ребята выбирают предметы. Челядь бӧрйӧны предметъяс, мый кутасны водзӧ велӧдны торъя да базовӧй тшупӧдъясын. Кор торъя котырын 10–12 морт, найӧ ставныс зільӧны и артмӧ бур удж. А нӧшта тӧлысьнас ӧтчыд котыръяс ветлӧны медучреждениеясӧ. Ныв-зон волісны нин Ухтаса кага чужтан керка, челядь больнича да поликлиникаӧ. Проект интересен ещё и тем, что ребята смогут посмотреть. Проектыс ышӧдӧ и сійӧн, мый челядь вермӧны видзӧдлыны став боксянь профессия вылӧ. Гӧгӧрвоны, збыль-ӧ найӧ кӧсйӧны тайӧс туявны. Миян кар татшӧм уджӧн могмӧдӧм кузя мукӧд каръясысь оз кольччы, а ӧд унаӧн буретш таысь и полӧны. Проект отсалас кыскыны Ухтаса медучреждениеясӧ выль уджалысьясӧс. Пырӧдчысьяслы корӧм серти сетасны республика да Россияса вузъясӧ велӧдчан ыстӧм, а велӧдчӧм помалӧм бӧрын найӧс пыр могмӧдасны уджӧн ас карын.